Раҫҫее хирӗҫ йышӑннӑ санкцисем ҫӗршыври хӑмла аталанӑвне ырӑ витӗм кӳнӗ. Чӑваш Енре кӑҫал симӗс ылтӑн лаптӑкӗсене тата 500 гектар ӳстерме палӑртнӑ. Ҫакӑ чикӗ леш енчен илсе килекен хӑмла продукцине пӑхӑнассинчен хӑтармалла. Тӗплӗнрех Леонид Петров корреспондент сюжетӗнче. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Ленинская искра хуҫалӑх хӑмла туса илессипе ҫирӗмӗш ӗмӗрӗн ҫитмӗлмӗш ҫулӗсенчех ӗҫлеме пуҫланӑ. Совет саманинче вӑл ҫӗршыв шайӗнче кӗрлесе тӑнӑ. Хӑмла плантацийӗсем ун чухне 100 гектара яхӑн йышӑннӑ. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче вара йывӑрлӑхсем пуҫланнӑ. Апла пулин те симӗс ылтӑн туса илессине кунта пӑрахӑҫламан. Лаптӑксене кӑна пӗчӗклетме тивнӗ. Паян хуҫалӑхра хӑмла пахчи 28 гектар йышӑнать. Мускав облаҫӗнчи инвесторсене явӑҫтарни плантацисене пысӑклатма пулӑшнӑ. Вӗсем 20 гектар аренда ҫӗр илчӗҫ. Ун ҫинче пахчасем строить турӗҫ ӗнтӗ, хӑмлине лартрӗҫ. Кӑҫал вӗсен урожай пулма кирлӗ. Хӑмлине лартнӑ пӗлтӗр, кӑҫал пулма кирлӗ хӑмла. 13 гектар пахчи пур, вуннӑшне лартнӑ. Тепӗр виҫҫӗшне кӗркунне лартаҫ, тепӗр ултӑ гектар кӑҫал строить тӑватпӑр теҫҫӗ. Рабочисем хуҫалӑх хӑмлине ҫакса пӗтернӗ хыҫҫӑн инвестор уйне куҫнӑ. Хӑмла пулса ҫитиччен кунта ҫӗнӗ техника туянма палӑртаҫҫӗ. Тухӑҫа тирпейлеме тракторсем, комбайнсем, сушилка тата ытти хатӗр кирлӗ пулать. Ав вӑйӗ ҫителӗклӗ, уйра 70 яхӑн ҫын тӑрӑшать. Хӑмлана ӑҫта ӑсатасси пирки те калаҫса татӑлнӑ ӗнтӗ. Ку таранччен договорсем туманччӗ эпир яланах. Халь уже пивзаводсем прямой договор тума пуҫларӗҫ пирпа. Хӑмла ҫитӗнтерсе парсассӑн сутасси пирки проблема пулмасть. То есть хамӑр республикӑри пивзаводсем или ытти енчисем те? Эпир Айгыран та пур заводсем, но эпир хамӑр букет чуваши пашлепӗр, хамӑр заводпала. Патшалӑх пулӑшать паян хӑмла туса илнӗшӗн. Хӑмла пахчисем тунӑшӑн шпалерсем лартнӑшӑн 40% тавӑрса парать. На закладку на уход тепӗр. Хӑмла лартсан пӑхса тӑнӑшӑн 80% тавӑрса парать. Хӑмла кашни килограмм сутнӑ пуҫне тата укҫа хушса парать патшалӑх. Техникине илнӗшӗн 40% парать, комбайнӗсене илнӗшӗн 50% парать. Ну тата ытти те патшалӑх пулӑшӑвӗ пан хӑмлаҫӑсем валли пысӑк. Чикӗ леш енчен симӗс ылтӑна турттарса килме пӑрахнӑран ҫӗршывра хӑмла запасӗ икӗ уйӑхлӑха кӑна юлнӑ. Ҫапах та ҫакӑ сӑра туса илессине витӗм кӳмелле мар. Республикӑра тутлӑ пулакан хӑмла ӗрчетме тӗллев лартнӑ. Вӑл виҫӗ уйӑхран ҫимӗҫ парать. Етӗрне районӗсӗр пуҫне ку ӗҫе Ҫӗрпӳ, Вӑрмар тӑрӑхӗсенче ӑнӑҫлӑ аталантарса пыраҫҫӗ. Хӑмла тирпейлемелли техника туянассипе те чӑрмавсем пулмалла мар. Хӗвеланӑҫри машин-трактора хамӑр ҫӗршыврисемпе тата Китайрисемпе улӑштарма палӑртнӑ. Комбайнне ҫитес вӑхӑтра Китайран илсе килетпӗр эпир пӗрремӗш комбайн. Унта душӑсем нимӗҫсенни пекех комбайн тунӑ хӑйсем манче ӗҫлет, лайӑх ӗҫлет. Видеосене кӑтартаҫҫӗ вӗсем ярса парса пӑхаҫ. Е ҫавӑн пек комбайн илсе килсе вот лартса пӑхса ӗҫлеттерсе ятӑмӑр та килӗшрӗ-тӗк, вара тата та илме пулать. Вара ҫак проектсем ӗнтӗ пирӗн пилӗк-ултӑ ҫул хушшинче купаться тӑваҫ. Пахалӑхӗпе чӑваш хӑмли ҫӗршыври сӑра завочӗсене туллин тивӗҫтерет. Пӗр предприяти, сӑмахран, пирӗн тӑрӑхра туса илнипе кӑна ӗҫлет. Хальхи вӑхӑтра республикӑра симӗс ылтӑна 113 гектар ҫинче туса илеҫҫӗ пулсан, ҫитес пилӗк ҫулта унӑн лаптӑкне пӗр пине ҫитересшӗн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Михаил Солин.